phauj Paj Raug Ntxoog. Nyob zoo rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv, niam hlob txiv ntxawm, muam phauj yawg laus, kwv tij phooj ywg hmov thiab tshua. Xws li hmo no kuv kuj rov tshawb fawb tau ib txoj neej neeg los yog sab sij huam coj los tham pub rau peb tau mloog saum huab saum cua no. Zaj sab sij huam no mas tau tshwm sim los ntev ntev kawg nkaus lawm, uas kuv niam tau muab tham rau kuv mloog, ces kuv ho rov muab tham rau saum huab saum cua no peb mloog laug lub caij lub nyoog. Zaj sab sij huam no tau tshwm sim nyob rau xyoo 1986 ntawd nyob rau lawv lub qub zog Xais Lab ntawd ces txawm muaj ib khub niam txiv. Tus txiv lub npe hu ua Kos, ho tus niam lub npe hu ua Zuag no. Nkawd ua lub neej los tsis ntev ces nkawd tseem mus tos niam thiab txiv tuaj tis lub npe laus rau Kos, ces muab Kos hu ua Ntxoov Xab no. Nyob rau lub xyoo ntawd ces Ntxoov Xab nkawd tseem muaj ib tug ntxhais hu ua Paj. Tus ntxhais ntawd mas yog ib leej ntxhais uas loj hlob los tsis tshua zoo nkauj pes tsawg. Nyob rau Ntxoov Xab lawv lub zej lub zos ntawd nyob thaj tsam ze ntawd kuj muaj ob peb lub zos nyob ze ze ntawd. Kuj muaj cov tub hluas tuaj yos yos tham hluas nkauj nkig zej nkig zos los kuj tsis muaj ib tug los yos txog hauv Ntxoov Xab nkawd lub tsev li. Ho muaj tej hmo ces hluas nraug tuaj tham hluas nkauj nyob hauv zos, es Ntxoov Xab nkawd tus ntxhais ntawd mus nrog cov niam laus niam hluas cov viv ncaus ntawd pw los lawv yeej tsis tsa, vim rau qhov nws yog ib tug ntxhais tsis tshua zoo nkauj ces leej twg los tsis nyiam ces lawv kuj tsis tsa li. Tom qab ntawd ces lawv cov viv cov ncaus nyob koom zej koom zos ntawd kuj mus ua neej tag ces tshuav cov phau yau tom qab no. Ces kuj tsis tshua muaj neeg nrog tus Paj ntawd, ces Ntxoov Xab nkawd tus ntxhais uas Paj ntawd ces tsis muaj khub. Mas Ntxoov Xab nkawd tus ntxhais ntawd yog ib tug ntxhais uas txawj txawj hais kwv txhiaj tshuab raj thiab qwv nplooj tau kho siab tshaj plaws li. Muaj ib hnub ces Ntxoov Xab nkawd tus ntxhais ntawd tus hu ua Paj no, Paj txawm mus pub npua nyob rau tim xa nas, es nyob ze ze ntawm lawv lub zos ntawd ntsia ib ntsua muag ntawd tim ib roob tid ces nws ho ntxeev kiag roob tid sab tid ces mam txog lawv lub xa nas. Ces txhua txhua tag kis ces Paj mus pub npua, ces Paj mus ntxov ntxov tag zog, ces Paj yeej hais kwv txhiaj seev yees taug txoj kev ntawd mus rau tim lawv lub xa nas es mus pub npua. Tsis ntev tom qab no ces Paj lawv tseem mus ua teb yeeb nyob deb deb tag kev. Nyob rau lawv daim teb yeeb ntawd ces kuj muaj peb yig mus nrog lawv mus ua thiab. Mas txhua txhua hnub los yog txhua txhua tag kis thaum Paj tuaj, es Paj tuaj mus ntawm teb yeeb ntawd, ces nyob rau ntawm lawv daim teb yeeb ntawd no mas muaj ib lub roob laug pem pem roob tuaj, ces lawv nce lawv lub zos ntawd tuaj nto plaws ntawm lub roob ntawd ces txawm laug ib ceg roob ntawd pauj nram kwj ha mam txog lawv daim teb yeeb. Txhua txhua tag kis los yog txhua txhua hnub uas Paj tuaj ces Paj yeej qwv nplooj nrov kho siab zim tuaj xwb. Muaj tej zaum ces Paj yeej hais kwv txhiaj seev yees taug lub roob ntawd tuaj. Nyob muaj ib hnub tom qab no, Paj lawv niam thiab lawv txiv kuj mus pw nram teb yeeb lawm, ces Paj ho lawv qab tuaj. Paj lawv qab tuaj ces Paj txawm hais kwv txhiaj, hais hais kwv txhiaj tuaj ces hais hais tuaj txog ntawm lawv txoj kev tshuam uas mus ib txoj kev tshuam mus rau ntawm lawv thaj teb, muaj ib thaj teb thiab. Ces Paj lawv thaj teb ntawd mas dhau puag nrad thiab os. Paj hais kwv txhiaj tuaj txog ntawd ces Paj txawm hais dhau plaws nram hav, dhau plaws nram hav txog nram txoj kev tshuam ib nyuag nram hav xwb ces txawm hnov ib co av nrov zuag ntawm Paj ib sab los Paj xav hais tias ntshe yog nplooj xyoob nplooj ntoos poob xwb. Ces Paj rov qab hais kwv txhiaj mus ntxiv dua. Paj hais kwv txhiaj taug txoj kev ntawd mus nram hav ntawd ces txawm muaj ib lub looj hav ces mam li ntxeev lub me nyuam roob ntawd, ces mam dhau mus rau nram Paj lawv teb. Paj hais kwv txhiaj mus txog ntua nram lub me nyuam looj hav nrad ces txawm muaj ib co yub ntsuag sam siab zog taub hau ntawd xyaw rau cov yub ntsuag qaub nyob rau cov teb yeeb, ces yeej muab cov yub ntsuag qaub ntawd. Paj hais kwv txhiaj mus txog ntawm lub looj hav ntawd ces txawm hnov ib lub suab luag hi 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 hi, tab sis mloog tsis tshua tau. Ces Paj txawm xob xob plaub hau, ces Paj tseem mloog, ces kuj ntsiag to tsis hnov dab tsi thiab. Paj thiaj mus ob ruam ntxiv tom ntej ces txawm wb av nrov zuag rau tom Paj qub qab. Ces Paj thiaj xav tias, Ub, yog muaj ib yam xwm txheej dab tsi thab kuv lawm os. Ces Paj thiaj li rau siab ntso qhov ntawd mus ntxeev kiag lub me nkaj qaj kaum roob uas ntawd mus rau nram Paj lawv teb. Hnub ntawd Paj kuj mus nrog niam thiab txiv faus teb yeeb ib hnub ces lawv kuj faus teb yeeb tag lawv kuj rov los tsev. Ces tag kis thaum sawv ntxov ntawd ces Paj thiaj sawv ntxov ntxov rov qab mus pub npua tim xa nas nrua. Ces Paj kuj mus pub npua tsuag tsuag tag nrho, Paj los zaum ntawm mam kaum tsev ntawd ces txawm tuaj ib nthwv cua ua rau Paj kho kho siab tag zog. Paj ho nkag kiag hauv tsev zaum kiag ntawm txaj los ua cas kho siab ua luaj, Paj thiaj sawv tsees ntawm txaj ntawd mus ib kiag tom tug laj kab. Ntawm tug laj kab ntawd no ces muaj lawv teem ob lub tsag, ob lub tsag neeg tsuj nce ntawd mus rau hauv tsev lawv ua ib tug laj kab. Ces Paj txawm mus zaum kiag ntawm ib lub tsag uas tsag tsuj ntawd, ces Paj txawm hais ib zaj kwv txhiaj tag nrho, ces Paj ho rov qab los tu khoom, ces Paj rov los tsev dua. Ces hnub thib ob tom qab ntawd Paj ho rov qab mus pub npua dua. Ces Paj mus pub npua tsuag tsuag tag nrho los cas kho Paj siab ua luaj, Paj rov mus nyob qhov chaw qub hais ib txoj kwv txhiaj dua. Hais tag Paj ho los nyob hauv tsev, ces Paj saib lub hnub ces nra ncuav puag tim npoo ntuj. Ces Paj hais tias, Txawm mus tsev los tag kis ho rov tuaj dua, ces laj laj tuaj ces Paj pw hmo ntawd tag kis pub npua tas ces Paj mam rov mus tsev. Ces Paj pw ib leeg ntawm Paj lawv lub xa nas ntawd no ces thaum ib tag hmo ntawd Paj tsaug zog ib tsig ntawd Paj rov qab tsim los ces txawm hnov ib lub suab ua li loos li loos li loos li loos li loos puag pem txoj hau kev tuaj ntawd ces txawm tuaj. Ces tuaj ces tuaj zus tuaj zus tuaj zus tuaj zus tuaj zus tuaj ncaj nraim ncaj nraim tuaj ntawm Paj lawv lub tsev ces tib pliag ces ntsiag lawm. Tib pliag xwb ces tseem hnov plhws Paj lawv cov tw nqeeb zig zuag zig zuag zig zuag zig zuag ntawd. Ib pliag xwb ces ho ntsiag lawm. Hmo ntawd Paj ho kuj pw ib hmos kaj ntug, ces ho kuj tsis hnov dab tsi lawm thiab. Ces tag kis kaj ntug Paj thiaj pub npua tsuag tsuag Paj ho rov los tsev. Ces Paj los tsev hnub thib toj pais ntawd Paj rov qab mus dua, mus pub npua dua. Txhua txhua hnub thaum Paj mus ces Paj mus pub npua tag nrho, ces Paj los zaum ntawm qhov chaw qub pheej hais ib zaj kwv txhiaj ntawd tag Paj thiaj los tsev. Nyob nyob muaj ib hnub Paj mus txog ces Paj txawm mus pub npua tsuag tsuag tag nrho, ces Paj txawm los zaum ntawm qhov chaw qub ntawd rov qab hais ib zaj kwv txhiaj tag nrho, ces txawm nkees nkees tag zog, ces Paj txawm pw ib ntawm lub teeb tsab ntawd ib rau tus laj kab. Ces Paj ua npau suav pom ib tug hluas nraug taug txoj kev puag tim lub hau kev tuaj tid, ces taug ncaj nraim tuaj txog, ces txawm tuaj hais lus rau Paj hais tias, Nyob zoo os tus muam. Ces Paj kuj teb tias, Nyob zoo mas leej yawm dab, koj tuaj mus dab tsi os? No ces tus hluas nraug ntawd tseem hais rau Paj hais tias, Leej muam, kuv tuaj mus yos tsham kwv tsham tij xwb os. Tab sis kuv tuaj txog no kuv ho pom koj es kuv thov nrog koj tham lus ib pliag puas yuav tau na? Ces Paj txawm teb rau tus hluas nraug ntawd hais tias, Tau los mas, tsuav nej tsis xyeej peb nej tseem kam nrog peb hais lus xwb os. Ces tus hluas nraug ntawd thiaj hais ntxiv rau Paj hais tias, Eb tug muam, cas nej txawj zoo nkauj ua luaj thiab nej nim tshuab nplooj hais kwv txhiaj tau kho peb siab ua luaj li, es nej puas yuav kam mus ua peb tug na? Ces Paj kuj teb ntxiv hais tias, Eb leej nus, ua cas koj hais li koj rau kuv? Yog koj tsis xyeej kuv tiag no, tau los mas. Ces tus hluas nraug ntawd kuj hais ntxiv rau Paj hais tias, Kuv tsis xyeej koj, kuv nyiam koj, es kuv thiaj tuaj txhob txwm tuaj nrog koj tham ntag. Ces Paj kuj hais ntxiv rau hais tias, Leej nus, kuv loj hlob luaj no tsis tau tham dua ib tug hluas nraug li, es koj puas yuav hlub kuv tiag? Koj puas yuav hlub kuv mus kom tag ib sim na? Ces tus hluas nraug ntawd kuj tseem teb rau Paj hais tias, Leej muam, yog koj hlub kuv, koj txaus siab, koj kam nrog kuv, koj yuav kuv, ces kuv yeej hlub koj mus kom tag tiam no li os. No ces Paj tsim dheev los ua cas twb yuav tsaus ntuj ntawd lawm, es hnub dai ncuv puag tim npoo ntuj lawm. Hmo ntawd Paj rov qab pw dua ib hmos kuj tsis muaj dab tsi thiab tsis hnov dab tsi thiab. Ces tag kis kaj ntug ntawd Paj thiaj pub npau tsuag tsuag ces Paj rov qab los tsev. Txij ntua li uas Paj tau nrog tus hluas nraug ntawd hais lus los ces tsis hais Paj yuav pw ntawm tsev, pw teb, pw nyob xa nas los txhua txhua hmo Paj yeej ua npau suav tau nrog nws nyob nrog nws tham, pw rawv nws lub xub ntiag hais lus luag ntxhi, mus txoj kev twg los sib tuav tes nraim mus ua ke, ces cia li ua rau Paj nco nco tus hluas nraug ntawd. Ces Paj haj yam txawj hais kwv txhiaj hais tau kho kho siab tag zog. Ces cov neeg nyob koom zej koom zos hauv Paj lawv lub zos hauv kuj hais rau Paj hais tias, Ua cas ntu no koj nim muaj kev nyuaj siab los cas koj nim txawj hais kwv txhiaj es nim yuav hais tau rau kho peb siab ua luaj li? No los Paj kuj teb rau lawv hais tias, Tsis muaj kev nyuaj siab os, zoo siab xwb os. Ces Paj pheej hais kwv txhiaj thiab Paj nrog tus Hmoob ntawd tham lus tas li ntawd ces ua rau Paj cia li daj daj ntseg daj ntseg zuj zus zuj zus. Tsis ntev xwb ces Paj txawm los pw nthi rau lub lav mob. Ces thaum Paj mob lawm los Paj pheej hais nws lub npe tas li, ho pheej hais ib co lus uas yus tsis paub li. Nyob nyob ces lam tau lam hais lus. Ces Paj niam thiab Paj txiv uas yog Ntxoov Xab nkawd, niam Ntxoov Xab thiab txiv Ntxoov Xab nkawd thiaj li ua neeb ua yaig kho los cas kho tsis zoo li. Nyob muaj ib hnub nkawd thiaj li nqa ib lub qe mus rau nkawd tus hlob Paj Kaub pab nchuav qe saib. Ces nkawd tus hlob Paj Kaub ntawd thiaj nchuav qe saib tag ces nws nchuav ces nws tsawv txhua yam tsis tshwm ces nws los tsawv txog ntawm tus ntxoog ces txawm tuav kiag qe tshwm qe ntawd. Ces nkawd tus hlob thiaj hais rau Ntxoov Xab nkawd hais tias, Ub, neb tus ntxhais no mas yog raug ntxoog na, neb yuav tau kho, neb tsis kho mas ntshe yuav nyuaj na. Ces Ntxoov Xab nkawd thiaj li los ua ib thaj neeb quas, quas tag los tsis zoo, vim yog Paj thiab Paj tus hluas nraug dab ntawd nkawd tau cog lus zoo zoo tag zog ces txawm yuav nyob li cas los yeej quas tsis tau nkawd lawm. Ces Paj los mob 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 ces Paj txawm vwm vwm tag zog. Paj lam tau lam hais lus, nyob nyob tej zaum ces cia li luag tej suab, nyob nyob tej zaum ces cia li lam tau lam ntxi kaus, lam tau lam tuam taw, ces Paj pheej ua li ntawd tag zog. Muaj ib hmo ntawd ces Paj txawm vwm vwm ces Paj cia li sawv mus, cia li sawv mus tom hav zoov. Ces nyob nyob ib pliag ntawd na, hmo uas Paj sawv ntawd ces txawm hnov ib lub suab nrov khaum no ces niam thiab txiv sawv tsees los saib no, ua cas Paj twb sawv mus qhib qhov rooj twb tawm nraum zoov lawm. ces Paj niam thiaj sawv tsees los hais rau Paj tias, Paj, koj mus dab tsi na? Koj muaj mob npaum ntawd es koj twb mus tsis taus, yog ua cas koj ho sawv mus na? Ces Paj txawm tig loo los hais rau Paj niam hais tias, Niam, es kuv mus ua Hmoob os mog. Nej nyob mog, es kuv mus yuav txiv os, kuv mus ua Hmoob lawm. No ces Paj niam thiaj hais rau Paj tias, Cas yuav mus dag ua luaj os? Koj es niag muaj mob npaum koj na, ua cas mus ua Hmoob li cas na? Rov qab los pw os, tsam ntog. Paj niam thiaj ya ntxiag mus tsawv nkaus Paj tes rov cab Paj los pw ntawm lub chaw qub dua. Ces txij nkaus li hmo ntawd mus ces txhua txhua hmo Paj yeej pheej sawv li ntawd mus tas li. Ces nyob nyob muaj ib hmo Paj sawv ces Paj niam thiab Paj txiv kuj tsis hnov. Ces Paj kuj sawv mus, ces Paj mus ib hmos tag kis qaib twb yuav qua ntawd, ces Paj niam thiab Paj txiv nkawd sawv los, sawv los es los cub mov ntawd, qaib qua ntawd na, ces sawv los cub mov. Sawv los txog cas tsis pom Paj, ces nkawd thiaj mus nrhiav no. Mus txog no Paj mus zaum pem hauv zos, zaum pem hauv zos pem mas muaj ib yav cav loj tag kev nyob pem hauv zos pem, ces Paj mus zaum pem yav cav pem. Ces Paj niam thiab Paj txiv nkawd kuj tuaj nrhiav tau Paj, ces nkawd thiaj nug Paj hais tias, Es koj tuaj zaum dab tsi pem no na, thiab koj tuaj thaum twg los? Ces Paj kuj tsis paub, ces Paj tsis paub ntuj paub teb kiag, Paj tias, Nrog Hmoob tuaj. Hais li ntawd xwb, ces Paj niam thiab Paj txiv thiaj rov qab coj Paj los tsev. Tau ob hmo tom qab xwb ces Paj txawm mob heev, ces Paj txawm tuag lawm. Paj tuag ntawd ces Paj lub ntees ntawd ces lawv Paj niam thiab Paj txiv uas yog Ntxoov Xab nkawd kuj tuav ib tug nyuj rau Paj thiab ua Paj lub ntees ntawd. Paj tuag ces Paj tuag tau ib hmos ntawd ces Paj kuj zoo zoo nkauj. Tag kis uas lawv muab tus npua tsa nees ntawd tsa nees rau Paj tag nrho ces Paj lub ntsej muag ces pib xiav zuj zus, pib xiav zuj zus ces hle nplaig tuaj. Paj ua rhiab rhiab neej hauv ntsej muag ces loj loj cuag taub hwb xwb, caj ntswm ces luaj nkaus caj npab, nplaig ces hle tawm ntev ib dos. Ces Paj ces qhov ncauj ces tawm ntshav plig plig pliag pliag xwb, rhiab rhiab neeg tag zog. Ces lawv Paj lub ntees ntawd ces lawv muab ua peb hnub xwb ces lawv muab pauv tseg lawm, muab Paj coj mus sam sab coj mus faus. Thaum lawv muab Paj kwv coj mus faus ces Paj ib tug neeg uas loj tsawv tsawv thiab tseem ua ntsej muag loj loj li ntawd ces npau ntshav plig pliag xwb ces tsw tsw lwj tag zog ces neeg los neeg ntshai ces tsis muaj neeg kam kwv li ces neeg ces sib huam ua ntej xwb. Ces lawv kwv Paj mus, ces lawv kuj sib pab sib pab kwv Paj mus, muab Paj faus tag. Hmo uas lawv muab Paj faus tag ntawd ces aub txawm tom heev tag zog, ces los kuj tsis ua cas. Hmo tom qab ntawd Paj niam thiab Paj txiv kuj mus muab cov ceg txiv duaj uas thaiv kev ntawd thaiv kev, ces thaiv kev ntxov zog ntawd. Ces muaj Hmoob los teb los ces Hmoob los hais. Hmo ntawd ces Paj rov los, aub tom heev, ces Paj los ces Paj txawm los phob Paj lawv tsev, phob phaj ntsa. Ces ib tag hmo ntawd aub tom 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 ces Paj txawm los phob sab pem os, ze ze pem daim xwm kab pem, rov qab pha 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 rov tom, ces rov qab los phob ntawm Paj lub txaj pha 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 ntawd tag ces kuj ntsiag to lawm. Ib pliag ho rov qab phob pha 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 dua. Ces Paj niam Paj txiv hnov, Paj niam Paj txiv thiaj tias, Leej twg na? Leej twg os? Yog neeg ciaj teb os? no los kuj ntsiag to xwb. Ces rov qab phob me me npham dua, ces Paj niam Paj txiv thiaj hais rau tias, Paj, yog koj ces koj twb tuag mus lawm, tuag caj tuag ncees mas txhob rov los li koj, tsam teb chaws hais txaj muag os. Tuag lawm ces tuag ncaj tuag ncees mas. No ces thiaj ntsiag to. Hmo ntawd thiaj ntsiag ib hmo lawm, txij nkaus li lawv niam lawv hais li ntawd, ces kuj ntsiag mus lawm. Ces hmo tom qab ntawd uas yog hmo thib peb ntawd, ces Paj niam thiab Paj txiv nkawd kuj rov qab mus muab ceg txiv duaj thaiv dua los nkawd rov mus thaiv ntxov ntxov thiab. Ces Paj ho rov los tau thiab. Hmo ntawd ces ncaj lub sij hawm uas 8 rau qhov 9 moos ntawd ua neeg ces chaw pw tag nrho. Ces aub txawm tom ib tsaug rau puag pem uas txoj kev uas lawv kwv Paj mus faus pem, ces txawm tom ib tsaug pem. Ces aub txawm tom ncaj nraim los rau ntawm Paj lawv tsev los, thaum los yuav txog ntawm lawv tsev ntawd ces kuj muaj ob peb lub tsev nyob ib nyuag ze zog ntawm Paj lawv tsev ntawd ces kuj muaj ob peb tug txiv aub thiab. Ces thaum tom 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 cia li ze zus ze zus ze zus ze zus txog ntua ntawm uas ob peb tug txiv aub ntawd ze ze ntawm Paj lawv tsev ntawd ces ob peb tug txiv aub ntawd ces khiav pom tus nthoob hov quaj txi txwv rau qhov rau qhov xwb. Ces Paj txawm los txog ntawm tsev ces ntshe Paj tsis kam phob qhov tias Paj lawv niam lawv ib cem cem lawm. Ces Paj pheej los quaj los nyob ntawd ces hnov lub suab quaj quaj li Paj thaum tseem ua neeg nyob es muaj neeg es neeg cem ntawd na, quaj li cov poj niam uas tus txiv muab cem ntawd quaj na, pheej quaj li ntawd quaj ntawd. Sab tom Paj lawv mam kaum uas nyob ze ze puas rau Paj lub txaj ntawd. Ces pheej los quaj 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 li ntawd ces Paj niam thiab Paj txiv lawv kuj ntshai tag kev thiab. Ces Paj niam thiab Paj txiv nkawd ces pw sij khaum txaj xwb ces quaj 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 ib chim ces quaj quaj los ze ze ntawm Paj lawv niam lawv txiv hauv ncoo ntawd ces quaj quaj los ces kuj los txog ze ze ntawd ces Paj txiv kuj hais rau Paj tias, Paj, koj twb tuag lawm ces tuag ncaj tuag ncees mas txhob los ua li koj es tsam teb chaws hais koj niam wb es txaj txaj muag rau teb rau chaw os. Mus lawm ces mus ncaj mus ncees mas, ua ib tug neeg dawb neeg huv os, twb mus lawm ces mus zoo zoo mas txhob rov los li koj. No ces Paj kuj quaj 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 ntawd kuj rov qab quaj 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 ces ho quaj quaj los mus sab tod ces ho quaj quaj los mus rau tom qhov thaum lawv coj Paj los tawm hauv tsev los mus ces quaj quaj los ntawm qhov rooj tag ntawd ces ho quaj quaj ces rov qab quaj quaj hnov lub suab quaj quaj ces ncia ncia ib yam li neeg quaj quaj ntawd rov qab los mus rau pem qub qab lawm. Ces hmo ntawd dhau los mus ces kuj ntsiag to. Tau tsis pes tsawg hnub tom qab no xwb ces Paj niam thiab Paj txiv nkawd kuj tsis tau luag kiag ces kuj muab Paj tso plig. Muab Paj tso plig ntawd ces muab Paj tso plig tag ces hmo thib ob uas muab Paj tso plig ntawd tag hmo thib ob ntawd ces Paj los ua npau suav rau Paj lawv niam lawv txiv hais tias, Niam thiab txiv, es kuv twb mus yuav Hmoob os, kuv twb mus muaj ib lub neej lawm na. Uas hnub ntawd es kuv los qhia rau niam neb os, tab sis kuv los tsis laib es kuv los es kuv nco nco neb kuv thiaj quaj quaj rau neb os. Es zaum no kuv yuav mus ua Hmoob lawm os, es ntshe kuv mus es ntshe yuav tsis sib ntsib li lawm os niam. Ces nws txawm los hais li ntawd rau lawv niam ces Paj txawm los quaj quaj hais li ntawd, los ua npau suav li ntawd rau lawv niam. Ces lawv niam los kuj tsis paub ua zaj twg thiab ces Paj quaj quaj li ntawd ces Paj kuj los hais rau lawv niam tias, Es niam, kuv tsuas los hais li no rau neb xwb es kuv los qhia neb paub li no xwb es kuv mus lawm. Txiv neb nyob ces neb sib sib hlub nawj mog, es ua dab tsi los ua zoo saib zoo xyuas, es kuv txawm mus ua Hmoob lawm los kuv yeej tseem pov hwm neb, es yog zoo caij zoo nyoog los kuv ho rov, es peb rov tau sib tham lus dua mog, yog ntuj yuav ntxhoo los ntuj yuav tshav los kuv mam li rov los nrog peb sib tham dua niam thiab txiv. Es yog ntuj yuav ntxhoo los thiaj tau nrog neb tham, es ntuj yuav tshav los es kuv rov los nrog neb tham, ua npau suav dab ntub sib ntsib lawm xwb os niam thiab txiv. Kuv ncaim mus zaum no ces ntshe puas yuav ploj ntsej muag es peb yuav tsis sib ntsib lawm mog. Ces Paj txawm quaj quaj li ntawd rau Paj niam thiab Paj txiv. Ces Paj niam kuj tsim dheev los cas qaib twb qua qua lawm. Ces dhau ntawd los mus kuj ntsiag to los mus lawm. Ces ua tsaug rau kuv ib tsoom mloog sawv daws uas nej tseem soj qab thiab taug mloog kuv los txog txij no. Es thov kom ib tsoom niam tsoom txiv, niam hlob txiv ntxawm, muam phauj yawg laus, kwv tij phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws txhua leej txhua tus tsuas ntsib rau txoj kev noj qab thiab nyob zoo. Es peb ho rov sib cog mus mloog dua txoj tom ntej los yog txoj tshiab uas kuv yuav npaj tham nyob rau txoj tom ntej no. Es ua tsaug ntau.